Төрөөбүт улууспутугар Горнайга Манчаары оонньуулара Спорт национальнай көрүҥнэригэр Биирис спартакиадата буоларын долгуйа киэн туттан күүтэбит. Чэй ытыаҕыҥ, сыалга түһэриэҕиҥ, сытыы харах күүстээх кырбах, ох сааҥынан кыҥаа, кыҥаа, таба ыт, таба ыт, түргэнник эрчимник ытан ис, ытан ис, чэй эрэ, чэй эрэ. Оо, маладьыас, сыалын тапта, эр бэрдэ тулуур-дьулуур, күүстээх санаа кыайда. Бу хоһооҥҥо этиллэрин курдук сытыы харахтаах, эрчимнээх, күүстээх илиилээх, оҕунан ытыыга спортсменнар уонна бу көрүҥ туһунан биэриибитин көрөргө ыҥырабын. Ох саа оноҕоһунан оҕунан ытарга аналлаах саа, сэриигэ уонна булка туттуллар, билигин күрэхтэһиигэ эмиэ тутталлар. Сахалар Орто Азия омуктарыттан атын ох саалаахтар эбит. Оҕу оҥороллоругар хатыҥ уонна тиит маһын тутталлар эбит. Ол мастарын хатыыс кутунан силим оҥорон силимнииллэр эбит. Бүтүннүү оҥоһуллан бэлэм буолбутун кэннэ тас өттүн бүтүннүү туоһунан бүрүйэллэр сиик тардыбатын диэн. Ох саа ортото тутар сирэ тутаах дэнэр, иэҕиллэн токуруйар сирэ чаачар дэнэр, төттөрү токуруйар сирдэрэ кураах дэниллэр уонна ону нөҥүө муос дииллэр үһү. Ох саа быата кирис дэнэр. Ох саа киһи төһө күүстээх соччонон кытаанах гыналлар эбит. Онон күүстээх киһи оҕо ордук күүскэ тэбэр эбит, күүстээх охтон ытар киһини күүстээх, эрбэхтээх дииллэр үһү. Холобура, үүнэн турар тиит маһы дьөлө ытар дьон бааллар үһү. Оҕунан ытыы спорт дьикти, сиэдэрэй, уйулҕа уйгуурар көрүҥэ. Туналы маҥан көстүүм, омук ох саата, оноҕостор, толору экипировка, охчуту ураты көстүүлээх оҥороллор. Тас көстүүтүн сэргэ, ис хоһоонунан спортсмены иитэр, өйдөтөр, эти-сиини сайыннарар, бэрээдэккэ тулалыыр, эйгэҕэ үтүө санааланыыга ыҥырар, угуйар, суолталаах өрүттээх, ол да иһин буоллаҕа буолуо, оҕунан ытыынан дьарыктанааччылар үрдүк культуралаахтар, олоххо бочумнаахтар, майгыларынан холкулар, буолуоталыыр түгэннэри ырытан, сыаналаан баран быһаараллар, оҕунан ытыынан дьарыктанан тус олохторугар үчүгэй өттүнэн туһаммыттар элбэхтэр. Оҕунан ытыы ох саанан ыраахтан таба ытыыга спорт көрүҥэ. Күрэхтэһии быраабылатынан элбэх очко ылбыт хамаанда кыайар. 1900 сыллаахтан Олимпийскай оонньуулар көрүҥнэригэр киирбитэ. Уопсай быраабылата: улахан аан дойдутааҕы күрэхтэһиилэр, блочнай уонна классическай, 18 миэтэрэҕэ сөп түбэһэр залга уонна аһаҕас хонууга 30, 50, 60, 70, 90 миэтэрэҕэ буолаллар. Ытыы үс-алта сериянан ыытыллар. Үс оноҕоско 2 мүнүүтэ, алта оноҕостоох сериянан ытыыга 4 мүнүүтэ. Бу сэрэҕи эрийэр спорт көрүҥэ. Дьон диэки туһаайар олох көҥүллэммэт, үөһээ диэки тутан ыппаттар, мишень диэки судьуйа эрэ хамаанда биэрдэҕинэ ыталлар. Классическай ох олимпийскай көрүҥ буолан уустуктурдаах, кирсин тардан истэҕин аайы ыараан иһэр, бэйэҥ кыныыр сиргэр аҕалыаххар диэри өссө ыараан иһэр, өссө тардан баран тутан турарын баар онно, өсөһүөххүн наада уонна классикаҕа тарбахха кэтиллэр напальчик эрэ баар, ону тарбаххынан тардан тураннын бэйэҥ хайдах ытаргыттан элбэҕи билэр. Аҥардас кириһи ыытыгар уһун, элбэх дьарык эрийиллэр, кирискин хайдах ыытаргыттан оноҕос арааһынайдаан көтөр. Дьэ, ол иһин оҕо эрдэххиттэн дьарыктанан үөрүйэх ылыныаххын наада. Тренердэр этэллэринэн, сүүрбэччэ оҕоттон биир-икки үчүгэйдик ыытар оҕо тахсар. Ситиһии улахан үлэттэн өр дьарыктаныаххына кэлэр. Онтон блочнай ох оптикалаах саанан ытар курдук. Онон көрөн сыалгын ытаҕын. Итиэннэ кнопкалаах чыыбыстаах, блочнайга буоллаҕына бастакы тардыытын кыайдаххына кыҥыырын саҕана кирси, бүтэһигэр диэри тартахха чэпчээн хаалар, онон киһи холкутун турар. Инньэ гынан блочнай оҕунан хойутаан да бараҥҥын дьарыктаныаххын сөп. Классикатааҕар судургу, ол да иһин сааһыра барбыт дьоҥҥо табыгастаах. Блочнай ох омуктар бултуур тэриллэрэ, булка анаммыт ону спорка көһөрбүттэрэ. Олимпиадаҕа киллэрэ сатыыллар да кыаллыбат. Биһиги Сахабыт сиригэр икки ох көрүҥнэринэн дьарыктаналлар. Биһиги улууспутугар ох саанан ытыы спордун 13 СССР маастарын иитэн таһаарбыт Саха АССР үтүөлээх тренерэ Василий Антонович Михайлов төрүттээбитэ. Билигин оҕунан ытыы спорда Горнай улууһугар тэтимин ылан сайдан иһэр. Ох ытыытын хат сөргүтэн инии-бии тренердэр Анатолий Николаевич Тимофеев, Владимир Николаевич Тимофеев саҕалаабыттара. Россияҕа, Саха сиригэр биллэр спортсменнары үүннэрэн-сайыннаран таһаарбыттара. Киэҥ туттар биир дойдулаахпыт Кристина Тимофеева-Устинова Россия спортсмена, охчут, 2012 сыллаахха Лондоҥҥа ыытыллыбыт Олимпиада оонньууларыгар Россия сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, Россия хас да төгүллээх чемпиона Розалина Тимофеева, Евгения Тимофеева эмиэ биллэр охчуттар. Республика Олимпийскай эрэллэрин бэлэмниир спорт оскуолатын ох саанан ытыыга дьарыктыыр тренерин кытта Константин Тимофеевичтыын кэпсэтиибин истиҥ. Константин Тимофеевич бу көрүҥүнэн төһө элбэх оҕо дьарыктанарый? Ата бу биһиги оскуолабытыгар бүгүҥҥү күҥҥэ 62 оҕо дьарыктанар. Ону таһынан бу өссө улахан дьоннор эмиэ били дьарыктанааччылар бааллар. Олор оскуоланы бүтэрэн үлэлии сылдьар урут дьарыктаммыт оҕолор. Ону таһынан өссө традиционнай оҕонон ытааччылар эмиэ бааллар бу Манчаарыга кыттааччылар. Онон уопсай ахсаанын ыллахха, биһиэхэ холобура аҕыс киһи дьарыктанар. Оҕолор нэдиэлэҕэ хаста кэлэн дьарыктаналларый? Нэдиэлэҕэ алта күн дьарыктаналлар. Онтон холобура билиҥҥи биһиги требованиебыт холобура күҥҥэ иккилии дьарык буолуохтаах. Ол аата нэдиэлэҕэ 12 дьарык баар буолуохтаах. Билигин пока биһи бу оскуоланы кытары кыайан стыковкаласпаппыт, ол иһин буолуох холобура биирдии эрэ дьарыгы кыайан тэрийэр кыахтаахпыт. Оттон кэнники өттүгэр бу манна үчүгэйдик дьарыктанар уонна инники сыаллаах оҕолору бу туох диэн үөрэҕин уонна дьарыгын дьүөрэлиир билигин үлэни күүскэ ыытыахтаахпыт уонна күҥҥэ иккилии дьарык буоларын хайата да ситиһиэхтээхпит. Ол биһигиттэн ирдэнэр боппуруос. Оҕонон тыга дьарыктаныан баҕарар оҕолорго ханнык хаачыстыба ирдэнэрий? Оттон бастатан туран үчүгэй гибкэй буолуохтаах, выносливай уонна физически күүстээх. Туун киэнигэр холобура уһун тардыылаах уонна холобура туох эттилэр бэйэтэ тугу сүһүөҕэ босхо барбыт имигэс киһи үчүгэйдик туохтуур дьарыктанар. Уһун илиилээх, уһун атахтаах диэн курдук. Ол гынан баран аһара уһун буоллаҕына эмиэ кэккэ ыарахаттары көстөр. Среднего роста орто уҥуохтаах киһи дьарыктанарыгар саамай оптимальный. Манчаары оонньууларыгар кимнээх кытталларый? Манчаары оонньууларыгар холобура традиционнай оҕонон ытааччылар кытталлар. Олор холобура бу билин биһи ыта тура сирбитэ манна буолтар бу биһи именно классическай ох уонна блок блок ох саанан көрүҥнэри дьарыктыыбыт. Онтон Манчаары көрүҥэр традиционнай оҕунан ытыыга ол онно уже биһиттэн сыһыарыллыбат атын тренер дьарыктанар Зинаида Матвеевна Платонова. Ол уже ох биир көрүҥэ. Ох холобура билигин традиционнай ох, классическай ох уонна блок саа блок саа диэн ох. Олортон холобура билигин Бу классическай оҕунан ытыы бу олимпийскай көрүҥ. Атын көрүҥнэр пока олимпийскай көрүҥ буолбуттар. Оҕунан тыга дьарыктаныан баҕарар оҕо ханна кэлэн суруттарарый уонна кинилэргэ туох сүмэ-ама биэриэн этэй? Оттон биһи бу федеральный стандарт норматив быһыытынан оҕону 11 сааһыттан барда. Ол аата хас класс буолларый? Так, төрдүс, бэһис класстартан А так, в основном там алтыс класстары, уолаттары ордук кэтэһэбит. Бу манна биһиэхэ кэлэн суруттарыахтарын сөп, хаһан баарар, ханна баарар кэмҥэ кэллэхтэринэ манна үлэлии кэбиниэттэргэ заявление төрөппүттэрин аатыттан аҕалар, уонна докумуоннарын аҕаллаан итини дьарыктанан киирэн барыан сөп. Константин Тимофеевич вопростарбар эппиэттээбиккэр махтанабын, үрдүк ситиһиилэри, өр дабайыылары баҕарабын. Эйиэхэ эмиэ ситиһиилэри, үчүгэй үөрэҕи уонна бу журналистиканы сөбүлүүгүн быһыылаах дии. Онон кэнники үчүгэйдик утумнаахтык дьарыктанаҥҥын бу Горнай оройуонугар буолбакка республикаҕа буолбакка аан дойдуга биллэр журналист буоларгар баҕарабын. Мин аҕам Шклев Василий Виссарионович коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтигэр бухгалтерынан үлэлиир. Илэҥ кэмигэр оҕунан ытыынан дьарыктанар, кэккэ ситиһиилэрдээх, аҕабын кытта кэпсэтэбин: «Аҕаа, эн тоҕо оҕунан ытыы спордун таллыҥ?» Мин бу оҕунан ытыы спордун сэргээбитим ыраатта, эдьиийин Влада дьарыктаныаҕыттан, онтон кэлин үс сыллааҕыта бэйэбин боруобаланан көрүөхпүн баҕарбытым. Ким дьарыктыырый? Мин тренерым Платонова Зинаида Матвеевна. Бу спорт көрүҥэ ханнык хаачыстыбанан ирдиирий? Бу спортка тулуур, толкуйдааһын уонна болҕомто. Туох ситиһиилээххиний? Быйыл чемпионат республики Саха баран иккис миэстэ буолбутум. Онтон город Орел Кубога России баран төрдүс миэстэни ылбытым. Аҕаа, оҕунан ытыынан дьарыктаныахтарын, эрчиллиэхтэрин баҕарар оҕолорго тугу сөбүлүөҥ этэй? Бу оҕунан ытыыга кырдьаҕастан оҕолорго ким баҕалаах дьарыктаныан сөп. Ким элбэхтик дьарыктанар, ол спортка ситиһиилээх буолар. Ыйытыыларбар эппиэттээбиккэр махтанабын, инникитин өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Баһыыба. Онон ытыыга биһиги оскуолаттан республика таһымнаах күрэхтэһиигэ кыттыбыт Слепцова Розаннаны кытта кэпсэтэбин. Розанна, хаһыҥҥыттан бу дьарыгынан дьарыктанаҕыный? В третьем классе. Хайдах саҕалаабыккыный? Я тренировалась, и мне очень понравилось. Ким дьарыктыырый? Зинаида Матвеевна. Туох ситиһиилээххиний? На республиканских соревнованиях я стала первое место. Розанна, ити улахан күрэхтэһиигэ кыттаргар төһө долгуйдуҥ? Мин аныгы долгуйбутум. Өссө ханнык күрэхтэһиигэ кыттаҕын? Манчаары оонньууларыгар күрэхтэһэбин. Розанна, оҕунан ытыыга эрчиллэргэр эйиэхэ ханнык хаачыстыба көмө буоларый? Терпеливость и аккуратность. Салгыы бу көрүҥүнэн дьарыктанаҕын дуо? Да. Розанна, кэпсэппиккэр махтанабын. Ох курдук оҥостон, кустук курдук куоланан, саха төрүт спордун ахсаанын биһиги, биһиги ох саанынан ытыыга ситиһиилэнэргэр баҕарабын. Спасибо. Быйыл сайын биһиги төрөөбүт улууспутугар өтөрүнэн буолбатах улахан тэрээһин ыытылларын бары долгуйа кэтэһэбит. Ол курдук Манчаары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэрин Хүрбэбиир спартакиадата буолар. Саҥа спортивнай эбийиэктэринэн араас кэрэхсэнэр тутууларынан Бэрдьигэстээхпит күн-түүн тупсар, киэркэйэр. Үһүс талисман кырсаада сибэкки кэрэчээн сибэкки айылҕа кэрэтин туоһулуур, дьолу түстүүр, спортка оҕунан ытыы көрүҥүн көрдөрүөҕэ. Биһиги улууспутугар Мытаах, Кэпти, Маҥаны алаастарыгар үүнэр. Ким күүстээх? Быһый, сымса, чэгиэн, эрчимнээх, имигэс, тобуллаҕас, Бөҕө-таҕа, дьулуурдаах, тулуурдаах, дьүккүөрдээх.